Naaiv ih ndorm aengx dorh jienv mienh muoz faaux mbong. Gaax, za'gengh faaux mbong oc. Hnangv mienh muoz mangc jienv naaiv, se gorngv mienh muoz oix nyei tengx yie mbuo zoux jienv subscribe, tengx share bun deix mbuo mienh muoz nziaaux doic mangc. Ih zanc naaiv, dengh dengh faaux, yie mv baac kuonx dingc loh. Ih hnoi aengx kuonx aqv meih. Gengh gorngv wuov naaiv, a'jang meih yuv, yie gorngv heuc meih za'gengh yuv oc. Ninh hitv nor, gengh fungc gorngv taux. Deix dauh ong taux ndau daaih loh. O, meih gengh cuotv hanc nzengc nyei hitv naaiv. Jiex qaqv cuotv camv deix. Jiex qaqv cuotv camv deix. Mbiouh loz, mbiouh loz duqv norm nqorngv ngaengc nor wuov. Yie mv baac henv naaiv, mv gaengh henv naaiv. Mangc gaax. Yie ong aac, meih yangh duqv donx haic nor haiz mv cuotv oc. Zuqc yangh siepv deix oc. Ninh gorngv ih ndorm aac ninh haiz mau mau wuov nor. Liuz naaiv nziex deix ninh hnyouv mv nangc kuh yiem. Mienh muoz mbuo mangc gaax mbuo faaux mbong mienh hnangv nor naaiv. Taux jiex mingh loh. Maaih deix aac. Hitv mienh gorngv faaux mbong mv faaux nor, mv zeiz faaux mbong. Ceix nauz kouv haic dangh taux ndau, maaih dorngx hiv hiv kuonx dangh. Haaix zuqc hitv nyei oc. Nqu mingh, nqu mingh, nqu mingh. Naaiv ninh mbuo daaih yangh ndiangx-lomc. Ninh hitv naaic. Laangh nyei, kuh yangh nyei. Yie mangc jienv jiex deix mbong faaux naaic. Wuov dangh yie mbuo zuqc mbienv wuov ngaanc norm mbong, mbienv wuov haav ziqc zorng, cingx daaih njiec wuov ndiev. Mv baac yie naaiv mingh taux ndau norm mbong naaic mv baac lauh dangh nyei lorqc. Norm dorngx juiz nyei, yie ziux jienv mbuo naaiv faaux, faaux taux mbong-ningv loh. Zanc norm ziangh hoc. Faaux. Henv nyei lorqc ninh. Mi'aqv. Ninh mbuo mangc jienv jiex zorng faaux, naaiv faaux aav lamh deix taux mbong-ningv haic. Aav dangh yie mbuo corc mingh wuov mbiaauc maengx wuov bung. Huaav aengx maaih yietc douc jiex aengx gauh beqv naaiv. Gaax deix dangh ninh mbuo nyorng fai nor. Naaiv, ninh mbuo faaux taux ndau guaax ninh mbuo gorngv nzueic haic nor. Domh njien-youh nzauh mv baac mangc gaax mbuo faaux taux gu'nguaaic. Mangc daaih mbuo leih wuov bienx tin gulauh mv nangc go aqv. Wuov mv deix za'gengh dorh jienv mbuo buoz-zaux taux naaiv daaih oc. Mv zeiz wuonh mbaeqc ganh taux oc. Jauv yaac haaix nzunc. Jauv daaih mv bung daqv. Nyuoz gu daaih loh. M'ndorm mv maaih jauv njiec. Mv maaih nor daaih. Jiex mv nzunc. Bun ninh mbuo faaux naaiv gu'nguaaic daaih domh njien-youh nzauh wuov. Yie biu ga'lang cang dangh aqv. Ninh hieh juv hnangv oc. Dorh jienv ninh mbuo faaux taux zorng-baengh daaih ih zanc ninh mbuo aengx jiex aax jiex mienh. Jiex aax jiex mienh liuz aqv, mangc jienv ngaanc norm zorng faaux oc aqv, mienh muoz. Janx gorngv, aav dangh faaux jiex nyei nor, faaux wuov, maaih jiex faaux beqv nyei nor. Mangc gaax oc. Ninh mbuo njiec ndiev nzengc loh. Ninh mbuo taux laangh loh, mangc gaax naaiv. Mangc njiec ndiev bung oc. Yie ziux ndiev bung bun mbuo mangc deix naaiv. Naaiv janx nyei laangz wuov ndiev mv go lorqc naaiv. Nziex mba'hnoi ziux jienv mbuo mangc mv nangc zien fai. Naaiv haaix ndau yaac maaih janx-laangz nyei. Jiex zorng duqv mueiz yaac maaih janx-laangz. Naaiv ziux naaiv zorng bun mbuo mangc deix. Ndau qiex maengx maaih norm mbaengx. La'bien duqv ndortv loh, ndortv nor, mborqv daic mbuo loh. Ndau naaiv yie ong yiem ndau, ninh mv baac daaih zunc jienv daaih. Mbuo ganh mangc wuov ngaanc wuov nor, wuov ngaanc wuov deix mbong wuov. A'jang naaic yie mbuo yiem ngaanc naaic jiex daaih oc. Yiem ndau, wuov ngaanc ziqc horngz naaic jiex daaih. Ndau wuov, qiex maengx maaih norm anten nor, yie bun mbuo mangc dangh norm anten. Wuov, naaiv mbuo taux ndiev buatc aqv, norm anten naaiv. Mienh muoz, norm la'bieiv naaiv, cingx jang wuov, ninh mbuo taux wuov, ninh mbuo biei dauh faaux gu'nguaaic mingh. Aeqv, yie ziux wuov, ninh hitv naaiv ninh mbuo aengx daaih taux ngaanc norm mbong aqv oc. Naaiv yie naaiv mingh ngaanc mv baac go haic nyei. Naaiv yie nzumh daaih hnangv. Yie nzumh nzuonx mv bung daaih bun mbuo mangc naaiv. Gengh go nyei. Bangc gaax, ninh mbuo gengh fun duqv henv haic oc. Gorngv wuov, ninh mbuo hungx hueiv haux haav mingh loh. Naaiv ninh mbuo yiem qiex maengx njiec daaih naaic. Ninh mbuo yiem naaiv nyanc lungh aanx aqv. Se naaiv nyanc nyuoz meih nyanc njuov. Jai orv. Jai. Jai orv. Ndau deix ziouc daaih mungz mienv wuov, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei. Nziex gux. M'dauh yie, wuov maengx dauh yie ong. Kuv nyei. M'daaih manc-manc nyanc, nyanc liuz mbuo manc-manc njiec mv nzauh heix. Nziex gux, haaix gorngv yie wuov ndiev zaux mun nyei nor, mv baac faaux taux naaiv daaih meih. Mbuo i hmuangv haih guang nzie mv bei, gorngv daaih hnangv za'laaic ndiev nor maiv haih dongz, mv baac zuqc faaux duqv mbong nyei naaiv. Naaiv faaux hlaang nyei oc naaiv. Ndau wuov hlaang nyei naaiv, yaac mangc mv buatc wuov ndiev ziux buatc bun mbuo mangc, mv zeiz naaiv yie mbuo yiem hlaang nyei. Yie yaac longc jienv naaiv telephone nor yie mv haih bun mbuo mangc gorngv duqv mbu'ziex metv yiem gu'nguaaic. Naaiv ziux gux ninh gorngv ninh wuov ndiev zaux mun gau, mingh dorh gu'nguaaz-fun yaac mingh mv duqv nor. Zuov faaux mbong daaih nor, ninh yaac daaih buatc, yietc zanc jiex zanc daaih buatc ninh daaih duqv nyei. Ziux gux meih gorngv joux bun ninh mbuo zaux mun wuov deix maah, mangc gaax ninh mbuo se. Mbuo haaix dauh zaux mun mv baac pienx jienv mingh mangc gaax. Yie nor yie ndiev mun gau mv baac nor mbiaauc jienv biaav daaih naaiv caux gauv mbuo ga'nyaam mbuo faaux naaiv yaac haiz mingh duqv jiex nyei. Longc jauv-baengh wuov nor muangx jienv ndaangc haih mingh yietc mbiec lorqc. Lorqc mbungv naaiv mbungv daux naaiv ninh nqingx aqv. Yie ndiev ndau-baengh wuov nor za'gengh haiz liemh buo mbiec mingh mv duqv, yie daaih mv laaic duqv yie haih daaih duqv taux naaiv lorqc. Funx daaih nzengc daaih duqv i nzunc. Daaih duqv i nzunc aqv. Jiex mingh liuz nqa'haav hingv mbuo ganh yaac ndo wuov caux jienv ndau ceng nauz mbuo ganh lorz duqv buatc dorngx mingh deix. Yie dorh mbuo yangh liuz aqv, dinh hnoi mbuo ganh manc-manc manc-manc lorz jienv dorngx yangh jienv mingh. Naaiv ih zanc yie naaiv yie mbuo njiec maengx aqv. Yie mbuo faaux taux gu'nguaaic mi'aqv. Aeqv, wuov nzunc hnoi yie mbuo njiec maengx aqv nor, njiec taux ndau ndaamv-jauv, yie mbuo ndau nyanc hnaangx lungh aanx ih zanc. Naaiv yie mbuo nyanc deix naaiv njuov liuz aqv, dangh yie mbuo aengx njiec, haih mangc gaax haaix norm dorngx kuh mangc wuov, aengx ziux deix bun mbuo mangc oc. Mbuo naaic buatc cing-mborqc ngaengc haic niaa. Zoux cing-mborqc mau deix maah. O, ndiev maaih norm biauv nor waac. Ndau maaih norm biauv nor, o, Janx guangc naaic nor mv baac lorqc norm biauv naaic. Nzueic gau niaa naaic. Naaiv mv zeiz haac biangh haac ga'nyaam mbungv. Yie ga'sie naaic biangh gorngv, nzueic gorngv orqc, naaic jaax yungz aqv orqc. O, hnangv nor nor mbuo kungx faaux hnangv mv njiec nyungc mbuo mv haih taux biauv orqc. Mbuo njiec loh, aengx zuqc mangc jienv ndiev, gan jienv naaiv jauv jiex. Njiec maengx mv baac cuotv hanc nyei. Hitv kuonx aqv, mbuo kouv haic nor hitv kuonx. Hitv deix dangh kuonx da'maanc mingh. Se taux naaiv daaih ni orqc. Se ga'maah. Naaiv mbuo yietc seix mienh mbuo zuov taux haaix zanc ziouc aengx taux naaiv. Maiv hiuv loh. Cing-mborqc ngaengc mi'aqv. Yie mbuo mingh duqv go gau ih hnoi. Mbuo mingh haaix ndau nzuonx nyungc? Mbuo mingh wuov jiex taux haav wuov, taux wuov Jienx Tin Gulauh nyei gaengh ndaangc nyei lorqc. Yie maengx Janx-Laangz niaa. Gauh yangh jauv yangh duqv nzueic deix nyei. Dauh gux yangh jauv mangc gau haeqv daic mienh aqv. Deix mienh baac henv haic, ziangh hnoi mingh. Mienh muoz aac, ih hnoi nyei hnoi se nzengc njiec mbuo naaiv oc. Yie mbuo norm hnoi daaih nyei jauv-douh. Diec norm hnoi yie mbuo mingh haaix ndau wuov, yie mbuo daaih aengx mingh zorqv deix deix, zorqv deix deix fangx, zorqv deix deix lomc daaih bun mbuo mangc. Norm se nzengc njiec mbuo naaiv, lomh nzoih yiem longx.